Күгәрсен районы Ураккай ауылында туып үсеп, ошо ук авылда гомер кисерүсе Әбделмәнов Рамазан Зиннәт улын күркәм юбилейы менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Дөньяла булган барлык изге теләктәрне генә теләйбез. Барыһы ла яхшы булһын. Кадерлебез безнең изге йөрәкле, хәстәрлекле атай. Таянырлык туганыбыз булуың менән хокландыраһың. Ышаныслы дус, көчле ихтыярлы шәхес булуың менән горурланабыз. Киләсәктә яшьлек дәртен хүндермәй, гомернең һәр мизгеленә куанып, якындарың, балаларың менән янә шатларга язһын. Ныклы һаулык, озын гомер, күңел тыныслыгы теләйбез. Эшеңдә уңыштар юлдаш булһын. Киләсәктә лә йортыбызның коты булып, тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабырлыкта яшәргә ятһын. Тормыш юлың һәр вакыт балкып торһын. Ягымлы, шат булһын күңелең, озын гомер, бәхет, шатлык менән бер кайгыһыз үтһен гомерең. Дур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлык биҙәһен. Сәламәтлек ярты бәхет тейҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Куаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Донъя мәшәҡәтен еңә килдең, бирешмәнең ҡырыҫ елдәргә, тырышлығың, эшкә ихласлығың күренмәһен ғүмергә. Оло ихтирам менән ағайың Фәтих, еңгәң Тамара, апайың Гәүһәр, еҙнәң Юлай, туғаның Юлия, кейәүең Илдар, бәләкәй Әлиә, балаларың Руслан, Ильяс, Айгүзәл. Хөрмәтле Рамазан Зиннәт улы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәрен моңло йырға ҡушып юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Бер ҡарында ятып, һулыш ҡалып, был донъяға ауаз биргәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, башына ҡулдар һалаһыла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ҡайғыр мәлле ғүмер уҙа тейеп, беҙ бергә бит шунһы мөһимдер. Туған йәлле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәлле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһыла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ошо көндә һинең тыуған көндә йортыбыҙға шатлыҡ ингәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп